Un punto ku mi ke trese si dilanti di parti di TPF, ku mi sa i semper ta mi pashon, ta ku e plakanan ku mester wòrdu aloká na proyekto na manera Stimami Sterilisami, na kombatimentu di pushi i kachó riba kaya. Hopi biaha nos mester bisa ku mester hopi sosten den esaki, pero dor di e TPF ta un bekrachtiging di gastonan, verplichtingen ku tabata tin, proyekto, invershon, etc. No a wòrdu finansiá, plaka no a wòrdu saká riba práktikamente nada otro, ku no ta pagamentu di personanan pa nan trabou. Anto ora toch awe lo mi purba enfatisá un poko pa toch purba aloká e plakanan aki, apesar ku e plakanan di 2020, 2021 i sigur mi sa ku 2022, 2023 ta na kaminda, pa keda pone énfasis pa keda finansiá proyektonan manera Stimami Sterilisami. Pasó despues di pandemia, personalmente mi sa esaki, mi tambe ta esaki voluntariamente di kurason, pa e bestianan riba kaya ta un problema ku a bin ta krese último tempu, sigur despues di pandemia. Pues aki awe ta awe durante transkurso di dia lo por skucha nos betoognan i lo mi enfatisá tambe pa e minister pa keda aloká plaka na e proyektonan aki.